Взрыв, который прозвучал настоящим оскорблением всему процессу мира и созидания на многострадальной чеченской земле. Такую формулировку дали теракту, который произошёл вчера, в священный для правоверного день, пятницу. В центральной части столицы террорист-смертник привёл в действие взрывное устройство. Попытка упредить теракт лишила жизни и сотрудников милиции. Стражи порядка ценой жизни предотвратили, возможно, ещё большие потери, в том числе и среди мирного населения. Столь вопиющий акт со стороны бандформирования осудило всё прогрессивное общество. Благословенный для мусульман пятничный день, день, когда все правоверные проводят в молитвах. В столице республики, как и всегда, кипит жизнь. Жители к полудню собираются на намаз в центральной мечети Грозного. Но, казалось бы, привычную тишину вдруг нарушил чудовищный теракт, совершённый в центре города. На КПП в непосредственной близости от Министерства внутренних дел террорист-смертник привёл в действие взрывное устройство. В результате взрыва погибли два милиционера, но ценой своих жизней они сохранили жизнь десяткам других людей. Ведь неизвестно, какие последствия были бы, если смертник прошёл к зданию МВД. Для населения весть о происшедшем стала как гром среди ясного неба. Совершенно очевидно, что теракт был призван дестабилизировать обстановку в республике. Для руководства региона это стало последней каплей терпения. До сих пор власти шли навстречу участникам НВФ. Тех, кто не запятнал себя кровью, амнистировали, что позволяло им возвратиться к мирной жизни. Но, как говорится, всему хорошему есть предел. С ваххабитами отныне будут бороться самым жёстким образом. Об этом президент республики заявил в мечети в Грозном. Обычно глава республики на пятничной молитве вместе с прихожанами слушал проповедь имама, но в этот раз Рамзан Кадыров лично обращается к населению. Дукха хан яра вайн догӀу и тайпа зулам республикехь хилаза. Тахана ва а вахана, цхьана накъосто догӀана, ша-ша эккхайкхина, ша дакъаза ваьлла и догӀана. Дала бисинарш дакъаза бохург дисинарш догӀана. Ва а вахана, цхьаъ велла, кхоъ бер ду цигахь. Цхьаъ велла, кхоъ бер ду кхидӀа. Цигахь болуш болу нах, вай тахана вай паргӀат дахар нисдан. Вай паргӀат вай рузбан дахкийта. Вай паргӀат догӀана, вай оршот еа ларъяйта вайга. Вайга паргӀат вовшийн догӀана дика бойна дахийта. Ара ваьлла лелаш волу таг, вай министр внутренних дел тахана маьждиг чохь ву. Цуьнан заместительш маьждиг чохь бу. Цуьнан ша верриг а накъост маьждиг чу воьдуш ву, рузба деш ву, Делан дин лелош ву. Дийца бух боцуш волу, къотӀалгӀа вина волу, нана нахаца лелла волу Мовлади Удугов, къотӀалгӀа вина волу Умаров Докку, хьан баьхкина догӀана, Ӏаьрбой бу, селхана цаьрца хилла волу накъост къамел деш ву кхидӀа. ХӀун деш ву ши Ӏаьрбо бо, хьалхаваьлла волу лелаш волу догӀана, ши Ӏаьрбо. Валлахи, боху шаьш догӀу шарахь догӀана, цкъа топ кхоьссина ма яц цара, церан Ӏалашо хӀун яра догӀана аьлча, шаьш лардар Ӏалашо яра церан боху. Шаьш лардар догӀана, яхьана ши Ӏаьрбо ларвеш нохчий бу. Цигахь хӀун дора иза Ӏаьрбоша боху? Иза Ӏаьрбоша догӀана, шайгара пурба а доцуш, бахара дош даьӀна стагана догӀу, охьаваьлла гӀаж етташ шайн нохчашна боху. Ас боху, Ӏаьрбой 20% керста нах бу. 20% Ӏаьрбой керста нах бу. Олуш хаза дац, бисина догӀана, борша стагахь товш доцуш долу, угги дукха догӀу Ӏаьрбаш ву а ду кхийра ас догӀана. Дала къинхьам ма лорийла вай кхидӀа. Тахана иза Ӏаьрбочу хьан а веана, нохчичу а веана, нохчий пайда бахчу а веана, оша муха лийр вай кхидӀа догӀана. Ва борша дан дац вай, муьлхачу нанас дина ду вай, муьлхачу дас дайтина ду вай кхидӀа, оцу борша доцу нах. Ӏаьрбочун тӀаьхьа а гӀоттий догӀана, вай цхьана нохчий кешнаш ма вац, вай чӀагӀ бусалба ма ду вай кхидӀа. Вай дин догӀана, пайхамар догӀана, пайхамар накъостий бой, Ӏаьрбаш ма бу, пайхамар асхьабаш бу, пайхамар ша верриг ца догӀана, догӀу тӀом бирг Ӏаьрбой ма бу, ша берриге хиллаш догӀана. Угги хьала бо лелаш догӀана. Ва тахана бахка а баьхкина догӀана, Ӏаьрбо вара аьлча хьан догӀана, цу тӀаьхьа вала вогӀуш ву вай тахана догӀана. Муха гӀур ву Ӏаьрбочу тӀаьхьа вала стаг, муха гӀур ву кхидӀа? Вай мичахь хьадаьхна гӀазот кхайкхинаш, дийцина шайн гӀазот. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот тӀом бан гӀур ма ву цига. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха гӀазот тӀом бийр ма бу цига, ас кхидӀа. ГӀазот хьожа яц, пайхамар суннат галдоккхуш бойла тӀом бу Дагестанца вай боьдуш, Россия пачхьалкхе куьг дахьийнера вай, хӀинцачул составе догӀана, ша ерриг дешна Россияца куьг дахьийна, за столом переговоров решать дийр ду вай аьлла. И пайхамар суннат галдоккхуш бина болу бойла тӀом догӀу гӀазот хила йиш юй? Хила йиш юй догӀана? Хила йиш юй, хьалха цхьа дешнарг хьалха тайша хила йиш юй аьлла хила догӀана. Пайхамар цкъа а тешнабехк тӀом бина ма бац хила, цуьнан асхьабаш, и ваххабисташ, и дена-нана вара, дена-нана наӀалт етташ догӀана. Цара байа ма бу цуьнан асхьабаш догӀана, ша берриге, царна дуьхьал тӀемаш бинарш уьш ма бу догӀана. Уьш тахана и хӀумаш хьаяьхна, и зулам дай хьаяьхча догӀана, суна сан кӀант мичахь ву ца хаьара. Суна сан кӀант стенга воьду ца хаьара. Валлахи, ас Делах чӀагӀ йой дуй бе бохуш, со маьждиг чохь догӀана вистхир вац аьлла догӀу Ӏаш вара со, хӀокху маьждиг чохь чӀагӀ йой, валлахи аьлла, ас Делах чӀагӀ йой, ваххабист, цуьнан хьожа йолу стаг нохчашкахь вуьйр ма ву кхидӀа. Дала шен ойла йо, таханчул цара къинхетам беш, уьш тӀебогӀур бац те боху Ӏаш вара, валлахи, ас Делах чӀагӀ йой кхидӀа. Царна тӀе шайга и бераш цӀа а далийна, и бераш охьа а ховшийна, шайн чу даьхна болуш болу цӀа болуш нохчий баха битарх бац иза догӀуна. ХӀокху чохь догӀуна, Делан дин, шариӀат, тӀарикъат лелош бусалба нах бу, хӀокху чохь догӀуна, хӀокху мехкан дай бу. Шайн бераш дӀа а хьовсийна, къотӀаргӀа мухху яйтина и бераш догӀуна, церан долчу наха хаа деза. Цуьнан тайпа а ду, цуьнан токхам а ду, цуьнан вирд а ду, цуьнан массо а ара а бевлла, шайн къотӀалгӀа цӀа яло еза. Уьш цӀа а яьлла, хьан чу йохкийта деза, яй а еза. Ца яйахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас йо бу, зулам хир ма ду шуна иза берех догӀуна. И санна йолу хӀумаш хьалоьцур ма яц шуна, чу юхкур а, йойур ма, тӀе йоккхуьйтур ма яц шуна кхидӀа догӀуна. ТӀе йоккхуьйтур ма яц шуна, дӀаболуш кхидӀа. ХӀун ю аьлла догӀуна, юьйцург догӀуна. Тахана малх хьажа пӀераскан де ду вайн тахана. Со маьждиг дан вахана, Делан цӀа догӀуна, дӀадоло догӀуна, махкахь бойуш болу нах а эцна догӀуна. А Умаров доккхуш ван а вайтина догӀуна, бусалба стаг вен стаг араваьккхина. И хӀун ю, Умаров хӀун ю, жуьлиг ю Умаров. Цул йоккха жуьлиг дуьнен цӀа хьан нах лечкъийна, нах йоьккхина догӀуна, суна йойза и жуьлиг ю, натуральный догӀуна. Дала дакъаза яьккхина хӀума ю догӀуна. Вай вара дайшкахь дуьйна, вай бусалба дин лелина вай. Вай вара дайшкахь дуьйна вай догӀуна. И бусалба дин къийса а къуьйсуш, тхан дай догӀуна. Коммунисташ догӀуна, махках бохуш, коммунисташ, ханча, 13 шо хан догӀу чохь воккхуш, и бусалба дин цӀийца бу хьабаьхна тхан дай дацкъира. ХӀун соьл догӀуна, чӀогӀа Ӏарбо хьаьвна бусалба. Ле Умаров соьл чӀогӀа бусалба бу, ле аша чӀогӀа дин лелор ду цо кхидӀа. Деле доьссина, Дела шина, Дела вара хӀора республикехь догӀуна. Вай ойла а бина некъ бе, кхин цхьа некъ ма бац. ХӀо чохь догӀуна, кхин цхьаллиг цхьаьна дац, кхин цхьа зулам бу чохь лелор ма дац кхидӀа. ВаллахӀи, догӀуна, Дела цӀа дӀахаийчун боцу, хьуьн чохь хилар, и цӀехь хилар, и тӀе веана хилар, и муха хилар, хьаеана догӀу, и шен къотӀалгӀа, хьалига чу волча, еара хьаелла йоцчул, хӀума цӀехь болчарна яккхий проблемаш хир ма ю. Ас царна йийр ма ю. ХӀо нохча, шен луъучун хьавал дика, антуа цӀа а валой догӀуна, нанас догӀуна, телефон той, Дала аьтту бойла шу, Дала тӀаьхьа беркате йойла шу, лалла лолаш нанас бохуш. Нанас телефон йо иза бераш догӀуна. Юха догӀуна, со хатта ваханчийнахь, Дала хӀаллак бойла уьш, боьхам шу уьш бохуш, юха соь бохуш, лелаш болу догӀуна, ден нанна дӀахаа деза. Цара вийнарг нохчи вуй. Иза нохчичун догӀуна, тайпа дуй, токхам дуй, цуьнан догӀуна, гергара нах буй хаа деза, иц цӀахь болчу нахана. Ден нанна хаа деза догӀуна, шен вуьйнчу, вуьйш волу стаг догӀуна, и милица хилчи, и вала да воцуш вац. Цуьнан шен нохчо ву и, шен догӀуна нах болуш догӀуна, шен орца болу накъостий болуш. Делах чӀагӀо еш, ас даим дехарш дина догӀуна, вай тӀом чекхбаккха безара догӀуна. Пайхамар заман чохь догӀуна, тӀебахкийтина, хьабахкийтина, къинхетам бина, гечдина бохуш. Хьо хаза къамел ахь мел до, ахь дика къамел мел до, хьо цаьрца догӀуна, дика мел хуьлу догӀуна, хӀоршна вай хинца догӀуна, цхьа хӀума хиллера догӀуна, хидира. Муха до догӀуна, тахана гӀали чохь догӀуна, экка муха оьккху дан. Дера ве, далал кване догӀуна. И некъ бех ца би ца мега, со эккхай догӀуна. Оли со экка ца мега, ша ваванаски, эккхай со догӀуна. Ваван догӀуна, оццул хаза тайил хьайогӀуш, оццул хаза тӀедогӀуш зеза ду, диташ ду кхуьуш, кхин ма ца хилча догӀуна. Адамий догӀуна, бераш догӀуна, духанех догӀуна, чохь зулам дина цо хидира. Дакъаза ваьлла, Дала дакъаза бахийла уьш догӀуна. Дала мукъалахь догӀуна, вай догӀуна, дахар вай нислур долуш ду, дахар вай хазлур ду, цуьнан цхьа а шеко яц, хӀо чохь вай халкъо йина выбор конституци ларъеш, халкъо йина вай конституци ларъеш, хӀо чохь вай Чеченская Республика в составе Российской Федерации бохуш долу, вай тӀеэцна болу догӀуна, вай тӀеэцна долу, и ларбеш, хӀо чохь вай вара дайша лелийна долу дин, вайна ойла еш бина болу некъ дӀакхоьхьуш, и ларбеш дӀабахьа къонахой бу, хӀара хӀо чохь догӀуна, милла хилчи башхалла, мел йоккха пагу хилчи, мел йоккха цу мидал хилчи, хӀо чохь цхьана дерг догӀуна, харц вуьсу лелар яц, хӀо чохь вай бакъ луьйр ду, хӀо чохь бакъ вохуьйту Дала мукъалахь. Кхидолу къаьмнаш вай хьегахь а хьоьгуш дахар хир ду догӀуна. Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала ирсе Дала вай дукъира. Попытка бандитов совершить теракт в многолюдном месте и вызвать общественный резонанс с треском провалилась. К великому сожалению, не обошлось без жертв. Два сотрудника правоохранительных органов отдали жизни за праведное дело. Но это ещё больше сплотило сторонников борьбы с террористами и ваххабитами. Заявление Рамзана Кадырова для МВД республики стало руководством к очередному действию. Не прошло и нескольких часов после происшествия, как силовые структуры провели успешную операцию в Грозном. Уничтожены активные члены незаконных вооружённых формирований. Бадулаев, розыске ву по Ачхой-Мартану проходить деш. Как участник, член НВФ, находился в розыске. За ним числится ряд тяжких, особо тяжких преступлений. Точно так же находился в розыске и Белимханов, причастен к тяжким преступлениям. Опять-таки эти же, все три участника бандгруппы Докки Умарова. Арабаьккхина некъ, цӀена некъ бу, гӀазот некъ бу, Дала ма шу чекхдала, довз шу чекхдовллалц оха шуна тӀаьхьа болх бийр бу, тӀом бийр бу шоьца. ХӀунда аьлча тӀемазбай шу дай боьхам совцалур яц. Это только начало, отметил министр внутренних дел. Церемониться с бандитами больше не будут.